Wel, fel clywsoch chi, hanes ac arwyddocad canrif gyntaf urdd ydy testyn y sgwrs heno yma. A dwi'n credu iddo chi nad ffordd o edrych yn ôl ydy hanes, ond ffordd o edrych ymlaen. Mi gafodd Ifan a Bowen, mi gafodd a hanes Cymru drwy ddarllen cyhoeddiadau a chylchgrona i dad. Mi ddilynodd i dad wedyn i astudio hanes yn y brifysgol yn Rhydychen, ac mi ddarlithodd ar hanes Cymru. Ond wynebu'r dyfodol yr oedd o bob amser, a mi'n gyflwynodd o hanes Cymru i blant Cymru er mwyn iddyn hwtha hefyd ddechrau cyfrannu i ddyfodol Cymru. Ac wrth adrodd hanes canrif gyntaf yr urdd felly, yr un ydy'r bwriad. Wel, dwi am rannu'r sgrin rwan, fel bod gennym ni chydig bach o lyniau i gyd-fynd a'r treithiad. Iawn. Wel, rwan ta, mi gawson ni barti cofiadwy'n do, ar y 15 o Ionawr eleni, ymudiad yn gant oed, a rhan o'r dathliad oedd 95,000 o blant ac oedolion o Gymru a'r tu hwnt, ynde, yn cynnwys Patagonia, da ni wedi'n croesawu nhw heno yma, yn canu can Mr Urdd. Torri record byd. Ac wedyn llwyfannu 2,000 o ffilmiau ar gyfryngau cymdeithasol mewn awr, torri record byd arall. A dyna'r math o ddilyniant mae'r urdd yn ei greu. Os di'r urdd yn galw am ymdrech arbennig, mae'r cyhoedd yn ymateb. Yn ystod canrif yr urdd, mae yna dros 4 miliwn o blant a phobl ifanc wedi bod yn rhan o weithgareddau'r ymudiad. Ond nid creu adloniant i'r ifanc yn unig nath yr urdd. Doedd yna fawr ddim o sefydliadau Cymreig gan mlynedd yn ôl, ac mi ddiog gan yr urdd ran allweddol yn adeiladu'r Gymru newydd da ni'n rhan ohoni heddiw yma. Ac yn ystod cwrs o sgwrs mae heno yma, mi fyddai'n dangos rhai meysydd penodol lle mae cyfraniad yr urdd wedi bod yn allweddol. Wel, dyma'r camau cyntaf. Cymru'r plant. I dad, wrth gwrs, Owen Edwards ddechreuodd y cylchgrawn hwnnw 10 mlynedd ar hugian cyn sefydlu'r urdd. Ac mi roedd Cymru'r plant yn torri tir newydd. Owen Edwards yn creu'r cylchgrawn yma oedd yn cynnwys pob math o ddinydd i blant ymfalchion i iaith, i hanes, i tir, i llenyddiaeth, i holl draddodiadau. Edrych dros ffiniau gwledydd hefyd ac yn apelio at blant o angen deunydd amser hamdden. Mae Siwan Rosser o Brifysgol Caerdydd yn dweud bod cyhoeddi i blant drwy'r Gymraeg wedi i draws ffurfion llwyr pan ddechreuwyd cyhoeddi Cymru'r plant. Ac yn y cylchgrawn hwnnw, mi sefydlwyd sawl mudiad ieuenctid arall, ond ddim, wrth gwrs, yn cael yr un math o lwyddiant ar urdd gan mlynedd yn ôl. Urdd y Delyn, mi ddechreuwyd hwnnw yn 1895, ac mi roedd yna bron 2,000 aelodau ebyn 1906. Yna, yn dilyn hynny, mudiad ar enw Byddin Cymru, ac mi roedd yna 1,500 o aelodau erbyn 1918. Ifan a Bowen wedyn yn cymryd awenar cylchgrawn ar ôl marwolaeth i dad yn 1922, a mae o roi cynnig ar sefydlu urdd y cynni, sef cyfnod calad ar ôl y rhyfel byd cyntaf, ac mi ddechreuodd o hel aelodaeth i hwnnw. Ond doedd dim un o'r tri yna, dweud y gwir, wedi gafal. Yna, Ionawr 1922, sefydlu mudiad newydd efo enw newydd, Urdd Gobaith Cymru Fach, a mi ollwngwyd y fach, diolch byth, rhyw 5 mlynedd yn ddiweddarach. A dyma ran o anerchiad Ifan a Bowen. Beth am wnawn ni blant Cymru i gadw'r iaith Gymraeg yn fyw? Rhaid i ni wneud rhywbeth, a mae ni yw gobaith ein gwlad. Beth pe baem yn uno gyda'n gilydd i benderfynu y gwnawn bopeth all helpu ein cenedl. Fe sefydlwn urdd newydd a cheisiwn gael pob Cymro a Chymraes o dan 19 oed i ymuno hi. Felly mae'r pwysau
yna o'r dechrau ar I blant a phobl ifanc cyfrannu at ddyfodol Cymru. Wel, mae'n rhoi llwyddiant y mudiad newydd yn llawer cyflymach na'r mudiadau eraill. Mi roedd yna 2,000 o aelodau ebyn 1926. Mi roedd adran gynta, sef pentra treuddyd sydd reit ar glawdd offa yn Sir y Fflint. 97 o aelodau, dyna'r adran pentra gynta. Erbyn rhagfyr 1922, felly mewn llai na blwyddyn, roedd yna 97. Mewn un pentra bach, a hwnnw reit ar y ffin. Cyfarfod cyhoeddus cynta'r yr Urdd oedd yn eisteddfod gan y Lytho Pwllheli 1925. Ac oedd llawer yn dweud na hwnnw oedd y cyfarfod gorau yn y steddfod honno. Mi ddangoswyd banner yr Urdd am y tro cynta yn 1926 a hynny yn steddfod Abertawe. Mi roedd mudiadau Cymraeg yn brin, Cymraeg a Chymreig yn brin. Ac felly mi roedd yr Urdd yn gorfod Llenwi bwlch a lle bydda mudiadau eraill falle yn gwneud y gwaith hwnnw erbyn heddiw. 1923 er enghraifft, dyma Warrington yn cyflwyno cynlluniau I foddi Dyffryn Ceiriog. Ac mi benderfynodd yr Urdd drwy y cylchgrawn ei bod nhw am gasglu deiseb. Mi aeth 90 ardal ati a mi gasgwyd 7,000 o enwa drwy Gymru. Plant yr Urdd oedd yn gwneud y gwaith yma I gyd. A chyn diwedd y flwyddyn yr oedd Cymru'r plant yn mynd I dathlu buddigoliaeth nad oedd Dyffryn Ceiriog yn mynd I gael ei foddi. Yn sicr roedd yr ymgyrch wleidyddol na gan yr Urdd wedi bod yn effeithiol iawn. Ac yn wir, yn y blynyddoedd cynnar, y mi rydyn ni'n gweld yr Urdd a'r cylchgrawn yn edrych at Iwerddon. 1922 wrth gwrs roedd blwyddyn sefydlu Iwerddon Rydd ac mi roedd trafod hunanlywodraeth I Gymru yn digwydd yn gyson ar dudalenna Cymru'r plant. Mi aeth yr Urdd o'r dechrau hefyd, dechrau hyrwyddo yn bod hi'n bwysig dathlu gwyl ddewi. A hefyd defnyddio'r ddrau goch. Mae'n anodd credu'r peth heddiw yma, ond oedd yna brin drai goch yng Nghymru yn 1922. Ond dyma'r Urdd yn defnyddio'r ddraig bob cyfle posib yn y gwersylloedd cynnar, yn yr ysteddfodau cynnar, yn y gorymdeithiau cynnar. Bob tro roedd yna faner gan yr Urdd neu baner gan adran roedd yna ddrai goch ynddi hi. Ac nath yr Urdd glamp o gyfraniad yn poblogeiddio y ddrai goch. Hefyd, yn prynu, yn archebu llwyth o ddreigiau cochion fel bod nhw ar gael yn dda yn rhwydd I bawb. Nid Cymru'n unig, wrth gwrs, oedd yn rhan o ffocws yr Urdd. O 1924 ymlaen, mae'r Urdd yn cyflwyno neges heddwch ac ewyllus da. Ac dyna ddiwrnod arbennig sydd yn dal I gael ei ddathlu, wrth gwrs, yn dal I gael ei gofio, ac agwedd arbennig edrych at gydyn, edrych ar ôl y rhai sydd yn diodda ac yn galw am heddwch a chyd ddeall. Mae yna brysurdeb mawr ac mynd I sawl maes arall yn fuan iawn. 1928, y gwersyll ha cyntaf yn Llanuwchlyn. 1929, steddfod genedlaethol gynta yr Urdd yng Nghorwen, 1903, dim pererindod I Genefa I ganolfan cyngrair y cenhedloedd. Corff roedd gan Gymru, rhan allweddol wrth I greu wrth gwrs, ac yn allweddol yn plethu fewn I neges ewyllus da. Mae yna senedd yr Urdd, senedd yr ifanc yn cael ei sefydlu yn 1931, ac yna yn 31 a 32, twrnament peldroed sy'n Gaernarfon a mabol gampa cynta yr Urdd yn Llanelli. Ac yna 33, mordaeth gyntaf yr Urdd I Norwy. Wel, llawer o ddatblygiadau cyflym a chynnar yn fanna. Ond falle na hwn, y gwersyll oedd un o'r rhai allweddol. Pwysigrwydd y gwersyll o'r dechrau oedd
bod modd I blant a phobl ifanc Cymru fwynhau hamdden drwy'r Gymraeg. Nid dim ond yn yr ysgol, nid dim ond yn y capel, ond hamdden. Pob math o weithgaredd hamdden yn cael ei cyflwyno yn y gwersylloedd cynnar yna. Ac wrth gwrs, mi roedd yna droion drwstan. Yn y gwersyll cyntaf un yn Llanuwchlyn, er enghraifft, gwersyll I ferchgyn yn unig oedd hwnnw. Ac dynion ifanc a thrawon ar ei gwylio ag ati oedd yn parat edrych ar ôl y bechgyn ac yn paratoi'r bwyd. Ac wrth gwrs, roedd hynny yn dipyn o sialans. Roedd yna un o swyddogion yn gyfrifol am godi yn gynnar I baratoi'r brecwast. A dyma un cogydd dibrofiad yn gofyn ryw fora, wel, pa mor hir oedd angen berwi'r wya? A'r ataf gath oedd 3 munud. Wel, rwan ta, roedd mathemateg y swyddog yma yn gadarnach na I reddfo yn y gegin. Mi gododd o am 4 gloch y bora er mwyn berwi'r wya I gyd am 240 o funudau. Oedd wedi gwneud y sym, da chi'n gweld, 80 o wya a 3 munud o'r un oedd eisiau berwi nhw I gyd am 240 wya. Wel, mae'n debyg pan gododd y gwersyll I gael ei brecwast, dim ond un brecwastwr gafodd 3 munud y bore hwnnw. A swn I'n meddwl na chwarae criced efo'r wya, nath o'r hawya o'r gweddill o'n iddo. Mi roedd y steddfoda cynnar, wrth gwrs, hefyd yn bwysig iawn I gyflwyno Cymru I aelodau'r urdd. Am y tro gyntaf, aelodau yn cael aros arletu caredigion mewn gwahanol ardaloedd o Gymru. Yn clywed tafodieithoedd am y tro gyntaf, dod I nabod daearyddiaeth Cymru. Ac wrth gwrs, rhan o hynny oedd cyflwyno anrheg I bobl y lletu cyn gadael, ac wrth gwrs, mynd ag anrheg adra. A mae yna stori yn 1946, dyma criw o blant Llanbryn Mair yn mynd I Langefni, cael croeso mawr, aros ar aelwydydd, anrhegion i'r aelwydydd hynny. Ac yna troi am adra. A dyma un ogyn bach yn mynd i'r dre Llangefni ar y diwrnod ola. A mi aeth o i'r farchnad, ac yn fanno be brynodd o'n anrheg i'w rieni, ond 6 chiw bach mewn bocs. A mi fydd o bocs yn swyddfa'r steddfod wrth ymyl gwresogydd drwy'r dydd hwnnw, a wedi mi gafwyd potel dŵr poeth o'r rwla I gadw'r cywion bach yn gynnas ar y bws ar y ffordd adra, cyrraedd adra I Llanbryn Mair yn hwyr y nos, ond mi roedd y 6 chiw yn fyw. A mi fydd nhw fyw drwy'r cyfnod pesgi, a mi gafodd y teulu mae'n debyg geilio garderchog I ginio disil am 6 wsnos yn olynol ar ôl y steddfod yna. A'r plentyn bach hwnnw oedd hedd bleddyn. Wel, rwy'n ta, mae argyfyngau yn wedi effeithio ar yr urdd yn ystod y ganrif. Argyfwng yr ail rhyfel byd, argyfwng Thatcher yn tanseilio'r athrawon yn 80au a hynny'n arwain at streic yr athrawon, argyfwng clwyr traed ar gena, wrth gwrs, yn 2001, ac yna, wrth gwrs, pandemig Covid dros y 2 flynedd dwytha yma. Ac mewn rhyw ffordd, y mae taclo argyfyngau yn dangos cryfder a gwydnwch a phenderfyniad y mudiad. A falla mae un argyfwng oedd yn fwy Cymreig falla na'r gweddill oedd argyfwng yr arwisgo. Ac mi roedd hwn yn rhywbeth greodd rwyg drwy Gymru gyfan a doedd yr urdd ddim gwahanol yn hynny o beth. Mae haneswyr bellach yn datgelu mae seremoni wleidyddol gafodd ei chreu I danseilio twf Cymreictod a gwladgarwch yng Nghymru oedd yr arwisgo. Wel, mi grewyd rhwyg. Yn draddodiadol, roedd modd bod yn Gymreig a Phrydeinig yn doedd Cymru Lloyd George, llenorion fatha Sir Owen Edwards, Sir John Morris Jones, Sir T.H. a Gatti. Ond erbyn 1969, roedd y frwydr dros y Gymraeg, dros dir a hunaniaeth Cymru, ac hefyd wrth gwrs cwymp yr ymrodraeth Brydeinig erbyn hynny, wedi creu cenedlaeth newydd ifanc. Gwrth Brydeinig, dweud y gwir, yma yng Nghymru. A mi ddoth o'r gwrth daro yna yn amlwg iawn yn yr urdd. Mi fydd yna rhwyg rhwng senedd yr ifanc ar yr urdd a phwyllgor gwaith yr urdd.
ac mi roedd yna rwyg ymysg y dyrfa yn dod yn yr eisteddfod yn Aberystwyth yn 69. Rhai yn bwyo, rhai yn cyrro dwylo wrth weld y rhai ifanc yn protestio. Ond o'r mudiad yn o'r digwyddiad yna ar gyfwng yna, mi gryfhawodd yr Urdd. Mi frwydrodd yr Urdd am stamp i ddathlu jubilee yr Urdd yn 72, gwrthod nath y swyddfa bost. 10 ar 20 o aelodau seneddol a 100% o awdurdodau lleol yn cefnogi galwad yr Urdd a swyddfa bost yn dal i wrthod. Wel, mi oedd yna adag falle fysa yr Urdd wedi derbyn hynny, ond nid derbyn 72. A'r hyn gafwyd oedd bod yr Urdd yn argraffu a chyhoeddi i stamp answyddogol i hun, ac mi werthwyd miloedd ar y filoedd ar hynny. Mi ddoedd J. Cyril Hughes yn gyfarwyddwr yn 1973, ac un o'r pethau cyntaf yna eto oedd galw fforwm ynghyd o holl fudiadau iaith a diwylliant Cymru er mwyn ymgyrchu am gomisiwn iaith. A dyma yna gyfnod wedyn o ymgyrchu dros iaith, galw am gael can Gymreig ar yr Eurovision, galw am fwy o raglenni Cymraeg, pwyso am gael cwricwlwm addysg i Gymru, ac yna deddf iaith, galw am ddeddf iaith. Ac mi roedd hyn i gyd yn dangos bod yr Urdd wedi troi rhyw gornel falle, ac yn rhan unwaith eto o'r ymgyrchoedd oedd yn mor bwysig i bobl ifanc yng Nghymru ar y pryd. Ac yna, wrth gwrs, delwedd newydd, delwedd Mr Urdd. Wyn Mel yn dyfeisio y cymeriad yma, ac wrth gwrs yn cael ei hyrwyddo mewn modd nas gwelwyd o'r blaen. Apelio drwy hynny at blant a phobl hun a goedolion, deud y gwir, ynde. Yn 1998, mi aeth y gofodwr o dras Gymreig o Ganada, Dafydd Rhys-Williams, a gonc Mr Urdd i'r orsaf ofod ryngwladol yn y gofod. Ac mae hwnnw i weld yn Llangrannog erbyn heddiw. Felly, mi ail danwyd sbarc cymudiad, bob math o drigareddau, caneuon hefyd. Yn sgil hynny, mi dyfodd sefod yr Urdd yn wyl. Mi agorwyd trydydd gwersyll yng Nghanolfan y Millennium yng Nghaerdydd. Mi dyfodd aelodaeth y mudiad, roedd yna 20,000 o aelodau ebyn 2010. Ac mi roedd yna 250 o staff a dros 10 miliwn o bunnau o drosiant ebyn 2012. Felly dyna'r mudiad ar hyn mae'r mudiad wedi gyflawni i bobl ifanc falle. Ond nid dyna unig, nid dyna stori'r Urdd yn unig. Achos mi greoedd drwy weithrediadau eraill, mae'r Urdd wedi creu sylfaen i lawer o sefydliadau Cymreig, er enghraifft yr ymgyrch lyfrau. Lle fysa ni heb gyngor Llyfrau Cymru erbyn hyn? Wel, tarddu o ymgyrch lyfrau yr Urdd a ddechreuo yn 1937 y mae'r cyngor llyfrau. Yn ôl yn 1937, dyma'r Urdd yn dewis 14 o adrannau weithgar, a diben oedd mynd o ddrws i ddrws i werthu llyfrau o gwmpas gwyl ddiwi. Mewn ambell ardal, mi logwyd siop wag. Mi roedd rhai adrannau yn mynd cyrodrysau yng wisg yr Urdd, a rei eraill wedyn yn mynd â stondin i steddfod gwyddewi yn yr ardal. Ac lle bynnag o'na gyngerdd neu ddigwyddiad, mi roedd criw yr Urdd yn o'n gwerthu. Rei yn mynd o gwmpas yr ardal ag am beic, rei eraill yn cerdded. A rei hyd yn oed, mewn un ardal wledig, yn cael benthyg trol a cheffyl i werthu llyfrau. Wel, mi nath yr ymgyrch yma fyd o les i werthiant llyfrau Cymraeg.
Mi roedd y gweisg yn paratoi cataloga, fel gwelwn ni yn fanna, ac mi roedd na ddiddordeb, mi roedd seleryd y gweisg yn gwagio. 1943, roedd bethau mynd gystal dyma yr Urdd yn penderfynu bod rhaid cael cynhadledd ymgyrch lyfrau, ac mi wahoddwyd y gweisg I ddod at gynrychiolaeth yr Urdd, ac yng Nghastell Amwythig, Amwythig y le pwysig, a gan bod yr holl dren sy'n bob cwr o Gymru yn cyfarfod yma na. Ac mi gafwyd cynadledd undydd ar hynny. Mi gafwyd cyfarfod arall blynyddodd yn ddiweddarach 1945, a mi sefydlwyd undeb cyhoeddwyr a llyfrwerthwyr Cymreig. Ac o hynny sefydlwyd cymdeithasau llyfrau Cymraeg yn yr 50au. Ac o hynny wedyn, dyma'r ymgyrch llyfrau yn cael ei throslwyddo yn y diwedd I gyngor llyfrau Cymru gafodd ei sefydlu yn 1961. Erbyn hynny, roedd yr Urdd wedi llwyddo I werthu 400,000 o lyfrau Cymraeg mewn 10 mlynedd ar 20. Aruthrol. A lle fysa ni heddiw yma, heb gyngor llyfrau Cymru sy'n gyfrifol am ddosbarthu dros 1,300 o deitlau Cymraeg wahanol bob blwyddyn. Felly mae'r elfen yna o werthiant o hybu gweisg wedi bod yn allweddol bwysig. Mae yna sefydliadau, mae yna fusnesau, mae yna siopa, mae yna weisg wedi deillio o'r math yna o weithgaredd. Beth arall nath yr Urdd oedd sefydlu aelwydydd annibynnol. Yn ogystal ag adrannau, oedd falle yn ar gyfer yr plant iau a'r bobl ifanc iau yn ysgolion cynradd a gwylod ysgolion uwchradd. Roeddan nhw yn apelio at y rhai, oedd hi'n gweld I bwysig I gynnig canolfannau oriau hamddan I rai oedd wedi gadael ysgol. Ac felly mi ddechrewyd oedd y gyntaf ym Mhenryn Deudraeth yn 1928. Ond yn niwedd y 30au, ac dyma na nifer o adranna newydd yn cael ei sefydlu. Ac wrth gwrs roedd rhain wedyn yn galw am bob math o adloniant. Ac un o'r meysydd roedd gan Ifan a Bowen, ddiddordeb mawr ynddo fo, oedd ffotograffiaeth. Roedd O.M. Edwards, oedd ganddo fo sioe Magic Lantern yn ei gartra, roedd ganddo stafell dywyll yn ei gartra, ac mi roedd Ifan a Bowen wedi dilyn ei dad gyda'r diddordebau yna. Mi nath o sioea sleidiau cynnar yn y 30au, sioea sleidiau yn dangos Cymru, dangos cartrefi enwogion, dangos perreindodau i'r Genefa. Mi nath o ffilm fer o'r ymdaith yn Steddfod Genedlaethol yr Urdd yn Machynlleth 1932, o'r Mabol Gampa wedyn, ac mi roedd hein wedyn yn cael ei dangos yn yr aelwydydd. Yn 1934, dyma fo'n creu sinema Gymraeg, rhaglen gyfan o ffilmiau byr, oedd yn noson gyfan oedd bosib wedyn mynd o gwmpas aelwydydd, yn ei dangos nhw. Ar y dechrau, prynu fan, recordiau I gael miwsig cefndir I ffilmiau, ac mi roedd y sinema Gymraeg yn cydio. Ond ffilmiau myd oedd rhain wrth gwrs, a doedd hynny ddim digon da gan Ifan a Bowen oedd o'n ymwybodol bod rhaid cael sain. A dyma fo mynd ati efo J. Ellis Williams, Blaen a Festiniog, I cael sgript ganddo fo, ac yna ffilmio y chwarelwr, ffilm sain gyntaf Gymraeg. Ac unwaith eto, er mwyn teithio gwmpas aelwydydd gyda'r sinema Gymraeg yr oedd hyn. Ac mae'n ystyrion difyr iawn. J. Ellis Williams yn sôn am y ffilm yn cael ei dangos ym Mhemachno ar enghraifft. Pan ddangoswyd y ffilm ym Mhemachno, daeth Elizabeth Williams cyfnither i'm tad i'w gweld. Nid oedd hi cyn hynny wedi gweld darluniau byw, heb sôn am luniau llafar. Cafodd fraw enbyd pan welodd lun ysgol ar ddechrau'r ffilm, y drws yn agor a minnau, sef J. Ellis Williams, yn dod allan drwyddo.
a phan agores fod nginau a siarad, syrthiodd rhew raig oedd ar ei sedd mewn llewig. Wel, dyna'r ymateb ymhemachno. Ond, mi roedd yna ymateb cadarnhaol iawn drwy Gymru. Torri tir newydd, ac wrth gwrs, da ni'n ymwybodol yn dydan, mae mab I Ifan Owen Edwards, maes o law, fe oedd yn gweithio ar dyledu Cymraeg, ynda, yn un o'r cyflwynwyr cynnar ar heddiw, ac yna yn mynd yn brif weithredwr cynta S4C. A dyna ran o'r olyniaeth yna o ddiddordeb Ifan Ab Owen a'i dad y myd lluniau, sinema, ffilm, a phyledu, ac yna hynna'n arwain at S4C. Mae gwreiddiau S4C yn sicr y mudiad yr urdd. A dyma faes arall, addysg Gymraeg. Lle fysa ni yng Nghymru heddiw heb wasanaeth yr ysgolion Cymraeg? 1939, mi roedd Owen Edwards, da ni weld yn fanna, hefo Nora Isaac, ynda. Owen yn dechrau addysg gynradd yn y ffrwd Gymraeg, y babanod yn ysgol gynradd Heol Alexandra Aberystwyth. Ond 39, wrth gwrs, mi oedd hi'n gyfnod y rhyfel. Ac mi roedd fatha ganodd o blant o Lerpwl i'w llochesu yn Aberystwyth, a dod ei Saesneg efo nhw, gormod o Saesneg iddyn nhw ddysgu Cymraeg, dydy gwir. Ac mi roedd yna ormod o blant, a mi ddechrywyd cynnal rhai dosbarthiadau mewn adeiladau eraill yn y dre. Ifan Ab Owen yn gweld y cyfle, a dyma fo'n cynnig heb oedi canolfan yr urdd yn Heol Llanbadarn yn rhad ac am ddim i'r pwyllgor addysg, fel bod modd symud adran Gymraeg y babanod I fano. A dyna wnaed, ac wrth gwrs, mi roedd yr awyrgylch yn hollol Gymraeg yn fano. Ond tharodd hynny mond am ryw thefs, a thrawon yn cwyno bod yna broblemau ymarferol, ac mi ddychwelodd yr adran yna wedyn yn ôl I Heol Alexandra. Ond, doedd Ifan Ab Owen ddim yn mynd i adael I hynny I drechio. Ac felly mi dyma fo gyda chefnog at yr urdd, a drynod o'r geni, dyma fo'n penderfynu sefydlu dosbarth preifat I fybamod Cymraeg yng nghanolfan yr urdd. Efo fo ei hun a'r urdd yn noddi y dosbarth hwnnw. Dyma fo yn hysbysu cyfarwyddwr addysg na fydd yna rai disgyblion yn dychwelyd I Heol Alexandra. Yn hysbysu, sylwch chi, nid yn cofyn ynda. ac wedyn, ôl nodyn y llythyr hwnnw oedd, disgwyliwn y bydd eraill yn dilyn. A dyna chi frawddeg, ynda, broffwydol yn ogystal ag optimistaidd. Mi benodwyd athrawes, Nora Isaac, ac mi roedd hi eisoes di bod yn gweithio i'r urdd am bedair blynedd, ac yna mi roedd hi'n derbyn cyflog, ac mi roedd rhieni'n cyfrannu at gos yn ei, ond doedd yr urdd ddim yn cael ceiniog o rent am yr adeilad. Erbyn 1945, roedd yna 71 o ddisgyblion yn yr ysgol. Ar flwyddyn honno, roedd yna 6 o'r plant hynna wedi llwyddo ni aroliadau mynediad i'r ysgol sir, a 2 arall wedi cael ysgol yr eitha. Mi roedd darlithwyr, coleg, cyfarwyddwyr addysg yn ymweld â'r ysgol, ac mi roedd yna rhywbeth newydd yn y gwynt. Ond doedd Ifan Ab Owen ddim yn annog trefi eraill I ddilyn yr un patrwm. Roedd o'n pwysleisio mae nawdd yr urdd oedd yn gwneud yn bosib cael ysgol Gymraeg yn Aberystwyth. Arbrawf oedd o. Ac yna gyda llwyddiant yr 11 plus yr aelodau hun yma, mi roedd hynny ffydd mewn nifer o awdurdodau addysg wedyn I sefydlu ysgolion Cymraeg o dan arian y wladwriaeth. Ac roedd hynny'n bwysig. Nid rhywbeth ymylol, preifat roedd Ifan Ab Owen isio I addysg Gymraeg fod, ond dan gyfrifoldeb, rhan o gyfrifoldeb awdurdodau addysg Cymru. Ebyn 1953, wel, cyn hynny, yr ysgol Gymraeg gyntaf, wrth gwrs, dan awdurdodau addysg oedd Llanelli, 1947. Erbyn 1953, roedd yna 2,000 o blant
yn derbyn addysg mewn chwech ar hugian o ysgolion Cymraeg. Dyna sydd oedd y gaseg eira'n tyfu. Ebyn heddiw, ysgolion cynradd Cymraeg Cymru, mae yna 65,000 o blant yn cael eu haddysg drwy'r Gymraeg. Felly, dyna gyfraniad mawr arall gan yr Urdd yn ystod canrif yr Urdd. Lle fysa ni am adloniant awyr agored drwy Gymraeg o'n i bai am yr Urdd. Y gwersylloedd yn sicr, mi, ar ôl yr ail ryfel byd, mi fuodd na newid agwedd falle. Mi roedd Llangrannog wedi cael yn ystod y rhyfel, ond mi roedd adranna ac aelwydydd yr Urdd wedi dechrau cerdded mynyddodd. Ac oedd hwnna'n rhywbeth oedd pawb yn medru wneud o'i ardal ei hun, mynd gopa'r wyddfa, Cader Idris, y Berwyn ac ati. Ac yn 1950, mi agorwyd Glan Llyn, ac mi roedd na ryw ysfa, am bob math o anturiaethau ar ddŵr, ar fynydd, drwy'r Gymraeg. Roedd na swyddogion, profiadol, hyfforddwyr, rhai o brif hyfforddwyr, canwyo Prydain yn dod i Lan Llyn. Ac mi roedd mynydda yn grefft oedd yn cael ei dysgu yn ofalus. Ac felly dyma'r Gymraeg yn ymledu i fyd newydd sbon eto. Cyfraniad pobl fatha Elwyn Hughes, trefnydd chwaraeon yr Urdd, a John Eric Williams wrth gwrs oedd ein anodd cyfraniad mawr yng Nglan Llyn. Nath esgor ar adeiladau canolfan fenydda yn sgwbor bwlch ac yna yn mlaen y cwm croesor. Canwyo oedd hon yn gamp newydd ac oedd dipyn o fri arni hi. Mi drefnodd yr Urdd sawl taith yma yng Nghymru ddechrau, lawr afonydd dyfrdwy a dwy ryd mawddach a gwy, ac yna mentro teithiau i Ffrainc, y Sen, yr Ardesh, a'r Tarn, ac yna i Sbaen hefyd. Felly dyma na fyd newydd drwy'r Gymraeg. Ar y dechrau, wrth gwrs, doedd cychod, fel y gwelwch chi yn y Llun yna, cychod a chychod rhwyfo oedd yn Lan Llun. Pan benderfynwyd fynd am Ganws, mi benderfynwyd reit, mae rhaid ni greu yn Ganws yn hynna. Posib i prynu nhw rhyw fath o flat pack Ganws, ac wedyn oedd yna benwthnosau i greu Canws yng Nglan Llyn, a mi roedd yna rhai yn dŵad yna. Un ohonyn nhw oedd Tex Birkinhead, Tex Llanelwy fel da ni'n apod o, Tex Cynlarni wrth gwrs ynde. Ac mi roedd o'n dod i'r penwsnosau gwaith yma ar ryw fotobeic two-stroke o'r holl ffordd o Birkinhead, ond mi aeth y tywydd yn drech na fo y gyda hwnnw. Felly dyma fo'n penderfynu mynd ar cyt canŵ efo fo i ddosbarth nos yn Lerpwl a gwneud y gwaith yma no. Y canŵ yn barod yn Lerpwl. Oes wedi gael o'i Glan Llyn, oes strapio'r canŵ ar ei gefn a dod o fo ar y two-stroke drwy dynol Merswy, popeth yn iawn. Ond wrth ddod allan pen arall, oedd y gwynt yn dipyn o fwgan ar y Briffordd. Dyma adael y motorbike a dechrau bodio Tex a'r canŵ, cael lyfft gan lori i gair, llwytho'r canŵ ar dren yn fanna wedyn, cyrraedd bala mewn hir a hwyr, a Tex wedyn yn cerdded lawr y stryd fawr hefo'r canŵ ar ei gefn. Cyrraedd Llyn Tegid, lansio y canŵ a ffadlo i Lan Llyn. A dyna sydd oedd un canŵ i benni daith i Lan Llyn. O dyna chi benderfyniad, a dyna chi ffydd hefyd ynddo. Bod y gliw yn mynd i ddal yr holl daith yna, fel yna. Cysylltiadau tramor. Dyma, mi swn i'n mynd i treithio amoria ar y gangen yma. Rwan ta, o'r dechrau roedd yr Urdd yn gweld hi'n bwysig yn bod ni yma yng Nghymru, pobl ifanc Cymru, yn croesi ffinia. Yn estyn yn dwylo mewn brawdgarwch, yn estyn cymorth, lle oedd angen, yn rhannu diwylliant, yn dysgu hefyd. Ac yn 1932, mi ddoth yna barti 10 ar 20 o ferched ag athrawon o'r Almaen i wersyll Llangrannog. Cael ei croesawu yn fanno, a dim ond
15 mlynedd, ond e llai na 15 mlynedd ers y rhyfel byd cynta. Mi roedd yr almenwyr yna wedi cynhesu'n arw at y croeso Cymreig gawson nhw yn Llangrannog. A llawer ohonyn nhw yn llythyru yn gyson wedyn hefo aelodau yr urdd. Ond wrth gwrs, 1939 ddoth o llythyru i ben. Be oedd ei hanes yn ystod yr ail rhyfel byd? Wel, yn 1946, dyma na lythyr i Gymraes gan hen gyfeilles o'r Almaen. Fanwyl Gwyneth roedd yn ofalch iawn o dderbyn eich llythyr ac o glywed i chi fod yn meddwl amdanaf trwy gydol y blynyddoedd. Wedi'r cyfan a ddigwyddodd yn yr Almaen ystod y blynyddoedd diwetha, nid oeddwn yn gobeithio cael rhyw arwyddion pellach o gyfeill garwch o ddiwrth eich pobl chi. A mae'n mynd ymlaen, wrth gwrs, i ddiolch bod cyfeill garwch a brawd garwch yn parhau. Dyma'r urdd yn trefnu nifer o wersylloedd cydwladol. Ebyn hynny, oedd neuad Pantyfedwen, gwesti Cymraeg Pantyfedwen gan yn y borth o gan yn y ganolfan yn Aberystwyth. Gwadd cynrychiolwyr o sawl gwlad gan gynnwys yr Almaen. A gofyn i'r Almaenwyr yn 1948 i ddod gynta, cyn bod y lleill oedd yn dod o Denmark a Sialdiroedd a Africa, Sweden a Ffrainc a Tsiecoslofacia. Cyn bod rhain i gyd yn cyrraedd, oedd nhw eisiau'r Almaenwyr gyrraedd. Ac mae Teresa Rettler o'r Almaen yn deud mewn llythyr yn ddiweddarach bod nhw'n cyrraedd Aberystwyth mewn arswydus ofn, ddim yn gwybod sut derbyniad gawson nhw. Yn gwybod bod creithiau rhyfel yn boenus o hyd 1948. Ac yna maen nhw'n camu oddi ar y tren, a be maen nhw'n weld ydy criw yr urdd yn rhedeg tuag atyn nhw ar blatfform Aberystwyth, yn canu i canuion yr urdd, ac yn eu cofleidio nhw ac yn mynnu cario eu bagi â nhw. Cyfeill garwch wedi setlo o'r funud gyntaf. Un o'r athrawon oedd Rudolf Herman o Bielfeld. Mae un o'n fanna ar y sgrin. A dyma fo yn dweud, mae'n rhaid i chitha ddod i'r Almaen. A dyma yn 1949, dyma wahoddiad i griw o'r urdd, dau ar ugian aelod o'r urdd, fynd i Bielfeld. A dyma fynd rwan ta drwy Ewrop oedd wedi cael ei chwalu gan fomiau yr ail rhyfel byd. A gweld pethau nad oedd nhw, oedd yn codi arswyd arnyn nhw. Ond gweld hefyd y croeso mawr yn Bielfeld. Ar ddiwedd i pethefnos nhw yn Bielfeld, dyma yr almenwyr yn dod at yn. Da ni'n gweld bod gennych chi rhyw gryfder yn eich diwylliant, meddwl yr almenwyr wrth y Cymru. A da ni'n meddwl mae'r mudiad sydd wedi rhoi'r cryfder yna i chi. A gawn ni sefydlu cangen o'ch mudiad chi yma yn Bielfeld. Ac mi wnaed hynny, mi fydd yna aelwyd yn Bielfeld ac mi oedd hi'n cyfarfod am mlynyddoedd yn Bielfeld. Mi godwyd cor a mi ddoth y cor yn ystod y 50au sawl gwaith, mi olywch chi boster fan yna Aberystwyth, i ganu sawl taith, yr urdd yn trefnu sawl taith. Mi sgwennus i yr hanes yma yn ystod cyfnod clo, 2 flynedd yn ôl, a trefnu bod yr hanes yn cael ei gyfieithu i'r Almaeneg, a mi yrys i wedyn at ddau bapur yn Bielfeld, ddau bapur newydd dyddiol sydd yno. A dyma ateb 2 flynedd yn ôl gan ohebydd o'r enw Marcus Poch, ac roedd o wedi dotio at yr hanes yna, ac mi aeth o i'r archifdy yn Bielfeld, a chanfod dipyn o hanes hynny. Dyma fod paratoi erthigl i'w bapur newydd, spread 2 dudalen. Mi gafodd o 6 o deuluoedd yn ymateb, pobl oedd dal yn fyw yn cofio bod yng Nghymru. Ac yna mi nath o erthigl 2 dudalen arall, a dyna di honna yn fanna. Mi roedd honno na hydref llynaf. Ac yr almenwyr yma yn sôn yn hudolus iawn am ei profiadau yn ymweld â'r Almaen. Yn ymweld â Chymru a'r croeso arbennig gawson nhw gan y Cymru. Ond mae honno'n benod arall yna. Lle fysa ni o ran dysgu y Gymraeg o'n i bai am yr urdd?
yn sicr roedd yr urdd yn allweddol mewn cyhoeddi cylchgrona I ddysgwyr am y tro cyntaf, 1955 cylchgrawn I ddysgwyr am y tro cyntaf. Erbyn 1966 roedd 10 rhifin o flwyddyn honno wedi gwerthu 250,000 o gopïau mewn blwyddyn. Defnyddio pethau fatha mabl gampa I ddenu dysgwyr I fewn i'r urdd. Ac yna, aelwyd Caerdydd, 1964, 200 o aelodau yn yr aelwyd honno, a llawer ohonyn nhw yn ddysgwyr, ac mi roedd gwersi yn digwydd cyn yr cyfarfodydd cymdeithasol yr aelwyd. Ac o'r profiad yna, Gwilym Roberts, ynde, Ethni Daniel, Alan Jones, Geraint Hughes, dyma nhw'n penderfynu. O beth am ddefnyddio Llangrannog I ddechrau, ac Lan Llyn wedyn, ar gyfer cyrsiau trochi I ddysgwyr. Ac mi roedden nhw'n cael gwersi yn y bora, gweithgareddau drwy'r Gymraeg yn y pnawn. Ac mae yna lu, mae yna gannoedd o bobl erbyn hyn yn dweud, yr cyrsiau trochi yn Llangrannog, oedden ni mynd yno hefo chydig eiriau Cymraeg, oedden ni'n dod o'na yn siaradwyr rhugl ar ddiwedd y cyrsiau trochi. Felly cyfraniad anferth. Maes arall, wrth gwrs, y gitar a'r Gymraeg. Yng Nglanllyn, mi roedd canu, wrth gwrs, caneuon gwersyll yn bwysig iawn yn y gwersyllodd cynnar a'r fordeithiau yr urdd. Ac yna, yn y 60au, dyma'r gitar yn cyrraedd. A dyma'r gitar yn cyrraedd Nglanllyn. Ac ar y dechrau, mi roedd gwersyllwyr yn mynd â'u llyfrau canuion gitar, a be oedd gennyn nhw, Focus Fun, The Burl Ives Songbook, ac ati. Dafydd Iwan yn canu yng Nglanllyn, Colours gan Donovan oedd y gân oedd o'n wybod. Hugh Jones Sain wedyn yn dweud, mi roedd yna ddawnsio gwerin ar Nos Wener yn yr aelwyd yng Nghaerdydd, ac wedyn dawnsio cyfoes, dawnsio disco, a recordiau Saesneg fydd yna. Ond wrth gwrs, nath y canu Saesneg na ddim para'n hir. Doedd awyrgylch Nglanllyn, wel, doedd o'n gydnaws ar fath beth. Ac yn ddian iawn, Dafydd Iwan yn dechrau cyflwyno geiriau Cymraeg ar alawon pop oedd yn gitar. G. Ceffil Bach yn mynd ar Froggy Went A-Courting. Meddwl amdana ti ar Shuckin' of the Corn. Ac yna, mae'n wlad I mi, This Land Is Your Land, ac ati. Llawer iawn o artistiaid cynnar Cymraeg, Dewi Pws, Heather Jones, Hugh Jones, Dylan Sean, Edward, ynda, yng Nglanllyn, yng Ngwersylloedd yr Urdd, yr oedd nhw wedi cael y bachiad yna. Ar Urdd wedyn, 1968, trefnu pinacla pop, tair awr o gyngerdd pop yn Mhontry Dyfyndigad, cynulleidfa o 2,000 a hanner, doedd yr grwpiau pop Cymraeg rioed I gweld dim byd tebyg. Ac mi wnaeth hwnna greu dilyniant ysgubol I ganu pop Cymraeg. Ac wrth gwrs, dyna un peth, dyna un maes sydd yn eithriadol gry gyda ni o hyd yn y Gymraeg. Mae'r Gymraeg yn un o'r ieithoedd lleiaf yma sydd gyda mwyaf o ddiwylliant roc a chanu cyfoes drwy yr iaith gynhenid. Cylchgrona o'r 30au at ddyddiau disco dei fel o gwelwch chi'n da. Yr elfen weladwy newydd na yn rhan o gylchgrona yr urdd bob amser. Mae rhaid I mi frysio tu ar diwedd. Yr Ysteddfod wedi troi yn ŵyl, a mi ydyn ni rŵan wrth gwrs yn edrych ymlaen yn dydan at gael dod i'r Ysteddfod yn y Ffrinc Lwyd. Pwy sy'n cofio sefod yr urdd heb ddarlledu drwy'r dydd ar S4C, heb jambori cyhoeddi, heb ffair ar y maes, heb gigs pobl ifanc, heb fardd plant ac ymlaen. Mae'r holl beth yna wedi tyfu I greu gwyl wirioneddol sydd yn para wythnos erbyn hyn.
a mi fydd hon eleni yn steddfod giad tagorad, tri llwyfan cystadlu, seremonia ar y maes, a tyrfaoedd yn edrych ymlaen at gyfarfod i gyd. Ac i orffen felly, wel, wrth i ni ddod allan o'r pandemig, mae'n arwyddo cael iawn yn dydi, bod yr urdd wedi gwneud cymaint yn y misoedd yma, i roi profiad i Ynctid Cymru, gydnabod a chynorthwyo ieuenctid a theuluodd sydd yn gorfod ffoi o wledydd eraill. Alabama, dros y Pasg, Afghanistan wedi bod yng Nghaerdydd, Ukraine rwan yn Llangrannog. Mae yna gydrannu diwylliant, prosiect Gwyddeleg Cymraeg wedi bod yn ystod y cyfnod clo, ac yna hyn i gyd yn cael ei gydnabod gan Brif Weinidog Cymru yn rhoi gwobr arbennig un o wobra Dewi Sant yn y Senedd eleni. Felly wrth i ni gyrraedd y ganrif, diwedd y ganrif, ynda, mi rydyn ni yn edrych at ffigurau cyfrifiad 2021 fydd yn cael ei cyhoeddi yn fuan iawn. Mi sefydlwyd yr urdd yn fuan ar ôl cyfrifiad 1921. Mi roedd canrannau siaradwyr Cymraeg yn gostwng adag hynny. A mi wnaeth hynny ddigwydd drwy'r 19fed ganrif. Ond nid dyna stori i gyd. Yn ystod canrif yr urdd, mi osodwyd sylfaeni adferiad ar iaith, ac roedd y sylfaeni hynny dan yn cenedlaeth bwysicau un ni, sef cenedlaeth pobl ifanc a phlant. Ac ar sylfaeni canrif yr urdd, ydy ni rŵan yn edrych ymlaen at adeiladu Cymru newydd gyda mwy a mwy o ddefnydd i'r Gymraeg ym mhob agwedd o fywyd cyhoeddus a diwylliannol. Ydy ni edrych ymlaen felly at ail ganrif urdd Gobaith Cymru. A dyna chi, diolch yn fawr iawn i chi.